Khristu sungah kong it a zahtakhuai thuzui nu le pa u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 2 a neu 36 pan 40 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh kamsang numei Asia behnu Phanuel tanu Anna a kici in ah kum 7 sung pasal a neih khit ciangin ah a teek dong ci ni, kum 84 a phak dong pen amah in ah pasal nei lo in ah kamsang khat in ah a om ahi hi. Amah in bang sem hiam cih leh biakinn ah pai in ah nisim in ah thu a ngen den khat ahi hi. Tua ahih manin ah amah in Topa Jesu mu nuam mahmah, Topa Jesu a muh theih nadingin thu ngenngen ahih manin ah Topa Jesu a suahkhiat ciangin zong amah in ah a mu thei ahi hi. Tua ahih manin amah in Topa Jesu thu teci pangin ah hih naupang pen kamsang khat hi, amah in hih bang hong piang ding hi ci-in a genkholhna mah bangin ah amah in Topa Jesu suahna zong va mu takpi ahih manin lungdam mahmah in ah Topa Jesu thu nakpi takin a genna a tangkona thu i thei hi. Tua hi leh eite khat ciat in zong tuni in ah i phawk dingin ah hih kamsang nu pen a hampha mahmah in ah a kituat ahi hi. Bang hang hiam cih leh amah in Topa Jesu lam en in amah a muh nop manin ah kum tampi sung biakinn ah pai in ah thu a ngen den nu ahih manin ah Topa Jesu mu thei hi. Tuni in ah eite khat ciat adingin ah bang phawk huai hiam? Topa Jesu a mu nuamte in bangzah tan hanciam hiam? Hih kamsangte sung pan i et ciangin a diakdiakin kamsangpa Simeon zong in ah Topa Jesu a muh ciangin ah lungdam in ah na va bia hi. Lungdam mahmah, kei pen tu in ah si leng zong ka lungkim ta hi. Gumpa Honpa mu khin ing ci ngam hi. Tun hih Anna in zong na ci hi, Phanuel behnu ci ni. Tua hi in ah i et ciangin ah Topa Jesu a muh nop manin hih zah a hanciam kamsangte, tuate kamsang nunung ci ni, Tuiphumpa John, amaute in ah Topa Jesu na mu kha in ah kamsang dangdangte in ah na mu lo hi. Tua ahih manin ah hih a hamphatna i etna hi. Tuni in ah eite bangzah tan hampha i hi hiam? Amaute in ah kum tampi sung biakinn ah thu a nget manin, pai in Topa Jesu a muh theih nading nakpi takin a hanciam manin a mu thei hi ta leh, tuni in ah eite in ah hanciam luat kul lo in ah i kong biang i bangkua Topa Jesu thu hong kingen hi. Tua khit ciangin ah Missa biakpiakna sungah Topa Jesu hong suak den hi. Christmas pawi lungnuam takin i bawl thei den hi. Tua ahih manin ah eite in zong i hamphatnate i muh theih dingin ah hih kamsang nu in zong Topa Jesu a muh ciang lungdam in ah a phat mah bangin ama i nasep thaman zong ngah kisa in ah lungdam in Topa Jesu thu a tangko semsem mah bang, tuni in zong eite khat ciat in ah Missa biakpiakna sungah zong Topa Jesu i mu hi. Lai Siangtho tungtawnin zong i thei hi. Eite hanciam luat kul lo in i kim i pam panin ah Topa Jesu thu tampi i za a, ama i gupkhiatna nasepnate zong tu-in ah i tel thei ta hi. Tua ahih manin ah eite khat ciat in ah i nuntakna kisittel in ah hih hamphatna i ngahna, Topa Jesu i san theihna, amah a um mite in lungnop tawldamna ngah hi cih i theihna le i nuntakpih theih nading i lungtang sung mahmah amah hong suak in ah amah tawh i kipawl ciangin ah hih nidang a tanglai pek a kamsang tampi tak i a lamet a ngah zawh loh thupha tuni in ah eite in ah a ngah hi hang cih phawk in ah lungdamna tawh Topa Jesu i san theih nadingin le hih Topa Jesu i san manin phattuamna i ngahnate khat khit khat phawk in midangte tungah zong a tangko theite i zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.